TTÜ ja Mektori ettevõtluse innovatsioonikeskus on loomas koostöös Eesti ja välismaiste ettevõtetega uut ja põnevat satelliidiprogrammi. Lugu algas sellest, et Mektori kosmosekeskus loodi eelmise aasta aprillis ja eesmärgiga kaardistada erinevad kosmosevaldkonna võimekused teaduskondades ja instituutides, mis meil TTÜs on. Ja selle laiem eesmärk oli siis luua satelliidiprogramm, kus siis tudengid saaksid hakata ehitama satelliiti ja mitte ainult ühte, vaid siis loodetavasti päris mitut järgemööda. Et selline projekt sündida saaks, oli vaja luua erinevad töögrupid, kuna satelliidil on päris palju erinevaid alasüsteeme. Kuna TTÜ erinevad teaduskonnad ja instituudid oma kompetentsidega tegelikult katavad ära enamuse ühe pisikese satelliidi ehitamiseks vajaminevast teadmisest. Ja Mektori roll on siis ellu viia erinevad projekti juhtimisega seotud ülesanded. Ja me usume, et lisaks sellele tehnilisele kompetentsile on siis hästi oluline see kosmoseprojekti administratiivne pool, mis annab tegelikult TTÜ insenerile otsese eelise nii Eestis kui maailmas kosmoseettevõttes tööd leida ja leida nagu insenerina tööd. Ma usun, et see on see, mille pärast meie satelliidiprogramm on eriline kõikidest teiste maailma ülikoolide poolt läbiviidavatest satelliidiprogrammidest. Projektis osaleb ligemale 20 akadeemilist juhendajat ja kusagil 30 magistritaseme üliõpilast 10 erinevast rahvusest. Nii et see teeb selle projekti äärmiselt rahvusvaheliseks ja interdistsiplinaarseks juba oma olemuselt. Ja selle satelliidiprogrammiga seonduvalt otsib TTÜ ja Mektori oma esimesel satelliidile nime. Oleme välja kuulutanud nimekonkursi ja nimekonkursi tingimused on äärmiselt lihtsad. Satelliidi nimi peaks sisaldama TTÜ-d ja Mektorit või mingit kombinatsiooni sellest ja millegist muust veel. Ja ettepanekud oma nimedega palume saata allolevale veebiaadressile hiljemalt 25. veebruaril. Ja millal ta üles läheb, seda täpselt ei tea, aga ilmselt mitte varem kui 2016 lõpp või 2017.